naisar kisa sigang Jangponagar Anjali Kampingbari o Mapha Kwrwi Muwa Bupha Kwrwi Mumama Haga Boi Mama Sobai Tukinani Hena Mol Somni Khoraksa Omot Nasuya Sarai Egar Hosor Ni Jarai Dari Bisa Muwa Bupha Yakai Kalmani Pori Doni Mama Bai Tukinani Doni Mama Bai Nyo Tungwini Kini Rom Dikazagai Betangala Naika Hena Mol Som Egar Bosoni Jarai Ono Kini Rom Heoi Boni botolo, pawai pal, mini pal, terus kami sampo, tanya bagai mau kita, MTC, konek cerbal, tapi pertama saya main di sini malu. Belai ke sini, bukan sini dia mulai. Biasa kaya sini ada kawa, apa ikatan camping kami itu orang hal ini sekarang. Mol Sapsuya Bukuk Hema Molchom Aro tu Hai Mama ni model kai Bini Mama Bini Beta Aro bus kangana Beta ni bus kangana Bini Mama bana rep khai Betar ka tai Betar mani pore pore bana tai se rep khai ni sing khana ka aro tini visit khale ke kya Aro sung detail jotana sampurna nukha abong kai Thainai Hema Molchom ni beta bumu Kanchan Molchom abang hingga bini tam kalai pi hingga baru hak cahaya ke bawah hingga tu isolong atang jago sambi kau yara tang bawah hingga bawah sal berdua bani bagai cengar bawah ni kok ke baru tau gotna ceng hanya kuno saiman je ya ajara baru bukriba kalai man pore no pai kang kana oro main ang belai khor nugoi belai ki kha khamka je maisa mani rok abo umo hai mane boro rok no abo wag rok no mani jaga haising tongsu ase ke seleng singsa hai ke borok chuk je je oro phaitei khana ka oro khorcha chini ta khok molchone bo borok rok pointa mairu rok suba phaike je gotna detail gotna khana mani hingkai oro je bini mama bumu tuna jani kha Chintamani Molchom bonor main kalpi tamni bagai hing khana ka bo bono rap khaite to abo bini mane bubaina jigna bo abo bihi khaikini tonka bihi khaikini tonai bo sabsunge continue bono je mu chukte bo khlai tonka ngai ti khana ka salcha bui mairum tuna phaipuru tak je sumit dupini hnai bo bini salcha borok chuang nglai puro bini tongmung chamung no bo nugoi bo mokol khujagni angka bo bo bidu thaingai bo bulai lekha mane bini o je chrai besana ja sapi khlai bani aprono bo nugoi aprono bo bini o je Chintamani Molchom sumit dupini bulai lagi ngene bo target theke tamo sumit dupini no bo je saja sakai pun abo boda o mane inko wa hambia kese khikla bin target ngene tabuk jeng clear man kha bo no sable bo thribai pain to bin rep khayo no bon bin koktin jeng khana no miden bisetin jeng khana ka फेवर डिटेल चंगरा मान का जसं नुक खर मच नक और बेबगे बिनि मा माने नक बर चंग बसंग नुक अब ख बनि नक चंग नुक बेलाय ख मा हाय करै आना जे तिनि रादापुर थानानि उसि बबो साका थाङै नायदि अमा हाय करै ताबु तंग खनै सौ अमा हाय अवस्था वा बरक न जे अमा हाय कि खलायै आनि कके नों रेप खायका बथाय अपन तंदि ताकि सले बिनि एक्सक्यूशन खमो ताखौ बुखौ बबो चुक जया बिन बताफन बबो चामबि kai tuisolong tong jaka obani bagai chung सम्पूर्ण चंगरा ताबु जे खुमलंग नि हयते yang चंगरा जे पारा नि बरक चिनि चेयरमैन तेयरमैन तंग बरबो चिं सालायका बिनि जे थैमानि नांकुक माने हसिनि जेता ब हिंदू हसिनि खै जे श्राद्ध खायनाय अ श्राद्ध नि सम्पूर्ण चंग दायित्व नाखा सम्पूर्ण खाय चंग हसिनि जे बुसगं समबार खलाय बिनि समबारनि दिना चंगरा कीर्तन चितन नावै बिनि सम्पूर्ण सामुनो चंग पाइ कलांनाय जत खर चंग और बियार खायने हने चंग सालागा चेनल लीडर अव चंग कक खरका बिनि सम्पूर्ण जे बिनि सामु जामनो चंग खलायनाय नरनो अबन बाय कय बुसगां जे समबार
sombar narok butia to chung bhai khai aro chung sinara chini je aro chini rupini molchom job to milai chung aro daitana chung khumung ni jara tong tong ro chung daitanai bini job bolong holong to mun sap sutra khlai hoglai chung bini sampurno bini samung pai je bini kuthini je nangkuk mani khlaina nangmani abna chung daitana haka boni bagi chini TWF ne president bono to chung boje sakamna buriba jehetu bono kitani khorokcha chung daitana baki chung nale baki sampurno jetong tabu bini bobo to bigalanga buta abo buta kapal hamyo ishor tuma khlaima klaika boni bai bongni thini chung nungsakon asa bo kare para barik bai chung kok salga para nora okran sakra dok tongo tai bini je bini moi pi na bin pi borok botong na borok no sampurno daito borok sugyana hai phe ba chung je nangkuk mani borok no chung khoros potra roina chung bini nangkuk samoi chung aro gosilai thanglaika bwskangni sombara chung bini sampurno aro samung khlainan bai chung daito nai phele अर्थात ये थै थांनाय नि नुखुंनि केता बुमा बु हकरि bini to chung semaka bini ma thimen ka 2-3 bosor mani kok ka 2 bosor da bisu na kai bu phato tai bisrai no thika ngaban pore hangai khorno chirai mane ta mun sanai chugya bobo to sori hamya pon bobo to bini line ne mo chamli ro kai ma tongika yang bahanok tai bata tongnai boba su chugya omo hai tongman bisingo se mane kirioi bono suda sikirioi bo jodi o bini mama jodi bahanok no hai khai bata nugui tong jodi saka hangkai bata no batharnai o bhaki agin dong jehetu nok ta ke asa jangai kare borok bini mama bai borok simen tong borok ta kun asa jangai kare olofon bata buthar jangai kirioi bo saragliya bo bini je bubaina jekna 10 bosor ni je siraina jamu sungtai kale bini salbron baba bihi khaikina bo go khaitar mani ga abono nugui bo saragliya oboni bagaina obahai jara je kalpit boni to upojukto sasni manche ne bono to police gomit laka pheba kharik ma singsake theinai chine bukuk hema molcham bini atta santi manthang oboni bagane chung bini je chung sungsaro je nangkuk mani chine panda khlai nang program khaina mani borni hindu ne raide tamen chung borna khlai mai jaman chak chung subana hini chung sumai khili sarpa cha na rok suba ma haikena tai lukorok no boda suba mung ni bagi ko kusar mu abo to nong media ni bisingtei jodi kebo khakaham jodi help khaina manchka borok phai help khai petong abo to chung haina borok kha sajaknai bom hai wan chunai tongni mano boni bagaina bongni family tak to chung chuba jaknai si kri kha tam hangkai buta ayung tongoyo tabo je tei khorso buta tongo bo to ta jelo